haber bu kadar çok heyecanlı. Turaş Bey. Tane yumurtamız var burada. Haşlayıp hayvanlara veriyoruz. Günlük 15 tane, 20 tane, 5 tane değişik hayvanlarımıza gidiyor. Burada da patatesimiz var, aynı şekilde haşlıyoruz. Hayvanlarımıza veriyoruz. Fillere, maymunlara, çocuk hayvanatlara, lemurlara veriyoruz bunları da. Haşlayarak hepsini. Et, 600 kilo et var. 900 ciğer var. 100 kilo balık var. 600 kilo da göğüs var, tavuk göğsü. Ayı barınağı, 1 kilo kaşar, 2 tane deve kuşu yumurtası. Tamam. Hazır olanları da tamam. Ha. Geleceğim. Böyle 135 türde 2600'e yakın hayvanımız var. Güzel bir süreç aslında. Sabah gözlerimizi açtığımızda direkt onların aç olduğunu bildiğimiz için koşa koşa geliyoruz buraya işe. Mutfakta hazırladığımız meyve sebzeyi söylersem size, günlük ortalama 300-400 kilogram kadar bir meyve hazırlığı yapılıyor. Et olarak da 250 kilogram bir eti parçalama ve hazırlık aşaması var.
Pelikanlara balık gönderiyoruz genelde. Bu da 7 kilo ile 10 kilo arasında değişiyor. Ekstra yanına işte ciğer, ekstra farklı tarzda, farklı türde gıdalar ekleniyor. Her yıl bütçe yapıyoruz. Bu yılınki ayırdığımız bütçe tutarı 2 milyon civarında. Bunun içerisinde ot var, kuru ot, pelet yem, tahıllar, meyve sebze, et, aklınıza ne geliyorsa sütü, balığı, yumurtası, balığı, her çeşit gıda. Ayıların mesela en sevdiği şeylerden biri de, gıdalardan biri de yumurta. Alanda deve kuşlarımızdan elde ettiğimiz yumurtayı boşa harcamamamız gerekiyor. Onu da tüketime dahil etmemiz gerekiyor. Ayılar da çok sevdiği için ayıların beslenmesine o yumurtayı dahil ediyoruz. Dışarıdan aldığımız yumurtaları da yine protein ihtiyaçları için lemurlar, maymunlar, yine ayılarda da kullanabiliyoruz. Çocuğumu beslemek gibi aslında. Yıllardır bu duyguyu hissediyorum. Ben ziraat mühendisiyim. Çocuğumuza nasıl bakıyorsak, büyüme evresinde nasıl takip ediyorsak onları da o şekilde takip ediyor. 4 kişi 2600 hayvanın yiyeceğini mutfakta gıdaları hem teslim alıp depolayıp hem de hazırlık işlerini yapmaya çalışıyoruz birlikte. Haber öyle çıktı. Sonra Şerefettin bir kahve gitmiyorum artık. Gel bir bizden fısıldasana falan diye. Atlayacak. Gel.